Ini cara virus di balik seger. Sing kenyel, Gung. Ngedah. Lihat ibu, Gung. Sing misi a a e e win. Luar biasa. Mungkin niki ngigel tiang terakhir nih. Mani bisa misolasi kabeh. Panaké semengan. Pak, adik sekolah mulai hari ini tatap muka. Ya, kondén jam 10 ba mulih. Pak, libur. Virusnya datang lagi. Corona né mula ngerti sajan tuh awal tahun. Bin, pesu. Bo gén mani suud akhir tahun ilang. Bin. Mula dueg san nih corona nih. Bonyo keluargané teka nih, pidan bapané pandemi jani om nih Omikron. Kayang nih cucuné boh. Kalau tiang berpikir hidupnya jani sebenarnya seken ya nih. Mau stres otak itu. Tumben Calonarang mulai ini liak sudah berbahagia bisa menyantap lagi setelah 2,5 tahun mengalami masa karantina. Liu zaman Covid niki liu liak mati sebenarnya. Karena ngamah sing ngidang Calonarang kapah. Bangké sing ada. Puasa 2,5 tahun. Dinyak mikén buka puasa bin Covid. Dadong jangé begitu. Nah, Dadong sing ngidang melanjutkan pengliakan, no. Lahan sing ada. Ruwet ngenyetang gumi ini. Makanya nang orang Kali Yuga koné jani, yén seken Kali Yuga yén sing ni sing karuan, padahal jani zamané zaman Kerta Yuga sebenarnya. Pidan zaman Kali Yuga, pidan to. Pidan ngalih makanan kéweh. Jani serba ada. Pidan makena makan, 6 bulan mara nyidang ngajeng bé céléng, yén sing Galungan, yén sing odalan, yén sing otonan. Kena ben asal ba Galungan céléng menuné. Asal ba odalan siap, otonan taluh. Berprogram hidupé pidan. Yén jani sing, pidan bibihé nguber makanan, jani baman nguber bungut to. Ngoyong-ngoyong jumah abang, telepon 14045, McDonald teka. Halusan hidupé jani to. Zaman pidan ruwet. Nasi morang, bungkil debong mangga. Jani bé nasi kuning, nasi tempong, nasi pecel, nasi bejek, nasi masem liu. Yén pidan nasi morang, nasi entip kanti ngentip katos, panggal pingijeng kanti tawuran. Nak tua-tua pidan besesai naar nasi entip katos-katos to, kanti kocak panggal. Yén zaman jani kan serba praktis to. Ngoyong di kamar teka Gojek. Ngayang ngoyong di kamar teka Grab, yang penting isi HP. To zaman jani to, yén pidan lén zaman iraga nyak bén tiang zaman SD pidan. Sing cara jani, SD jani serba keren. SD ba bisa matunangan jani. Ba WA, padahal jani mara kelas 3 SD ba matunangan, ngelah tunangan di WA. Kamu di mana sih? Udah maem? Iya, koné ngamah to. Tunangané takoné sudah maem to. Nyén ka SMS né, nyén ka WA né. Temennya adik. Kok matakon sudah makan? Ya kasihan dia. Men cai ba ngamah? Belum. Cai nak ya main ibu malu, malu matakon kagak to. Aku puasa, yang penting dia makan, aku ikhlas kok. Wih, cenik-cenik bisa ngomong gitu. Zaman raga pidan sing. Zaman SD, zaman jani ngaba HP, zaman SD pidan, wah, yang SD inget to, tengesan to. Jani dia ada penyakit tengesan. Mesti caling to sing ada, teteh ni masuk nang teteh ni. Pidan masuk nangis nyoh mangga, ngapunin nasi, nyalang kena mata lain, ngenih. Kayang gidat menangis. Jani konyo seragam. Gelang tangan tridatu, milah pura nyiapin tridatu jani. Punya dasa tali, besik man tridatu, telung asung punya, telung kepel man tridatu. 100 mapunia agulung man benang. Yén pidan karet gelang. Oh, makanya pidan siut sekali masuk main karet, matimpuk karet. Makanya ini seket-seket misi karet. Kanti aneh pun. Tengesan. Mabaju merah putih, merah misi motif selem-selem bedik-bedik. Mercak. Celana merah, misi tepi selem, dakin. Belakangnya misi jendela bolong. Asal buah apel, kita bergesir-gesir gitu, sir, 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 sir. Misi tengesan. Orang Pancasila bisa pang enem bisa mereren. Pancasila satu. Sedot malu tengesé, bu melontot terus. Oh, satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan. Sedot bin. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin. Bin meserot kadi di bibih, bibih bunguté tengesé ngoyong. Sing tahan silapin bedik. Nawang asan tenges to pakeh. Yén jani sing nawang tenges, mara pilek bedik nih, minum obat. Makanya liu nak mati nadak jani. Yén pidan-pidan nak kelo matiné. Jujur to. Proses nika. Yén cerik-ceriké jani orang kéto, wah, bapak kuno gitu ya. Iraga panaké begitu. Ya, jangan begini, wah, bapak kuno main HP seleg. Pidan misi dasi, misi tulisan Tut Wuri Handayani. Jadi lén Tut Wifi Handayani. Yén sing ada wifi, sing nyak masuk. Jani lu sing lah panak Indigo, yang penting ngelah IndiHome. Oh, panak tiangé nak jujur né, panak tiangé mara kelas 3 SD bisa ngaé aplikasi to. Ada aplikasi Google, ada aplikasi Gojek, ada aplikasi GoFood. Panak tiangé goblok aplikasi itu. Apa takoné sing nawang? Mungkin ya nggak bisa. Ada sing bisa. Nggak diajarin sama Pak Guru. Men cai mabalih HP apa balih? Main game. Ada ujian game? Nggak ada. Melek-lek main gitu, nggak pernah ngelek-lek HP gitu ya. Nah, duegan ia sautné. Bedueg-dueg panaké jani, dueg-dueg sajan. Orang yang orang guminé jani sada ngalang jani be zaman Kerta Yuga, kéwala iraga di zaman seperti niki, jangan pernah lupa dengan iraga konsep iraga di Bali, menjadi orang Bali, taat dengan adat budaya tradisi dan menjaga warisan leluhur iraga di Bali. Di Bali nika nak dua kan konsepnya, nami ajak ngwerdi apa ané katamiang kén leluhuré, to werdiang pang nyak kéto guminé. Semakin dueg ngomongang agama zaman jani, semakin lacur berikas magamané. Buktiang. Nak tua pidan ada sing nyatuang agama, jeg santai mabakti, mabakti. Jani jeg otangé betara kangin, betara kéné melinggih, kelod betara kéto melinggih, kauh betara kéné, kaja betara kéné, ia mabakti sing taén gitu. Bu nyatuang betara terus tuh. Trisandia jani di tongos suba ibadah lén jekonya misi corong iraga milu di Bali mungguh corong teka-teka. Bali kulkul papat misi corong, kayang tabuan sing kuat ningang munyin waktu sandia. Tabuan tuh nganti bongol berdua. Jam 6, wong, ketuané sembahyang nyén long aja amplifier. Mangkuné sing ada. Nganggon timer tuh. Ané mama Trisandia longé tetep, ma Trisandia iraga tetep meceki, né be konsep STMJ, spiritual taat maksiat jalan. Jani lan sekenang, uling jani pada ingetang, pada élingang belajar agama nika nak gampang sederhana, yén kiap pules, yén seduk ngajeng, yén bedak minum, yén kenjel mereren, pang sing iraga idupé cara subatah katosan di bungut tekén awak. Nyaman jani kita jelas kalau tompel ngepel. Ush. Wantilan gedé. Borong. Nah, pesuang, bin, pesuang. Ini mumpung cang nu idup, pesuang. Nah, bin, pesuang, bin. Bin, pesuang. Pang sekalian dadi babi asap cang. Inggih, Bapak penabuh, duaning sampun matendoan, ngenah Bapak gelem-geleman. Cang, hah? Oh, poging, nah, saya, iya, di bungut balik. Simpatan. Misi tabio nih, lu. Inggih, suksma Bapak Pabekel sampun lewat. Bel, ada, Bang. Ngesap, kayak ngamel. Wo ingat, nang, wo ingat. Hidup, hidup, nggih. Swastiastu, Bapak. Nggih, Bapak Ki Hajar Dewantara. Panglingsir, sudah panglingsir. Nah, mau tinggal gamelan, nggih, mana pesu ya? Mau kocak-kocak pesu.